Aquí había alguien esperando. No sé para qué pagamos al tipo por cuidar de esto, ni se molesta en labrar. ¿Quién dispararía a un perro? No me da buena espina. Esto está abandonado. ¿Dónde cojones te has metido? Amigo. Dios. Suelta el arma. Vosotros primero. No tenemos tiempo para esto. Lo siento, amigo. Habrá que hacerlo por las malas. Muy bien. ¡Venid aquí! ¡Lo tengo arrinconado! ¿Sabes cómo?
poli. Habéis tardado mucho. ¿Dónde está Sammy? ¿Lo has encontrado? No, aún no. Solo a él. Es de los canadienses. Me juego lo que sea que los demás también están fiambres. Joder. Son policías, Tommy. Y yo qué sé. No me enseñaron la placa. No dijeron nada. Estarán a sueldo de Morelo. Será cabrón. Quiere privarnos hasta de este negocio. El daño está hecho, Tom. Tenemos que encontrar a Sam y largarnos. Estos tíos van muy en serio. Tienen que ser de las patrullas fronterizas. ¡Mierda! Menuda potencia se gastan. Los polis de Los Heaven son unos mierdas a su lado. Vale. Registramos la granja. Encontramos a Sam y nos largamos. ¿Alguien más? Vamos a por ellos. ¿De acuerdo? ¡Tommy! Hemos encontrado a los canadienses. ¿Ves a Sam por ahí? No. Algo es algo. Qué desgraciados. Mírate en cada edificio. La policía fronteriza trabaja para Morelo.
Venga, muchachos, avancemos. Gracias a Dios. Hay que llegar a él. Quedaos y cubridnos las espaldas. Si veis que alguien se acerca, os lo ventiláis. Menos a nosotros. Poli. Sammy, joder, ¿qué te han hecho? Me dieron de lleno. Dios mío. ¡Cuánta sangre! ¿Puedes andar? No. Me temo que no. Vale. Aguanta aquí. Voy a por el camión y te llevamos al médico. Te vas a poner bien. Tommy, quédate con él. Ahora vuelvo, no tardo nada. Vale. Joder. No pasa nada, Sam. Nos hemos visto en peores. Sí. Ya te digo. ¿De dónde han salido todos estos? ¡Lo tengo! ¡Liquídalos, Tom! ¿De dónde han salido todos estos? ¡Lo he visto! ¡Liquídalos, Tom! Gracias a Dios que apareciste. ¡Vamos, Tom, mátalos! ¡No aguantaré mucho más! ¡Soy un remuerto! ¡Venga, a por él! ¡Suben por las escaleras! ¡Buscad un mejor ángulo, ya! ¡Están aquí arriba, Tom! ¡Joder! ¡Qué asco de sitio para palmar! ¡Gilipollas! ¡Mierda! ¡Mierda! ¡A por mí! ¡Que no se acerquen! ¡Ayúdame, Tom!
¡Joder, cómo duele! ¡La madre que... ¿Dónde está el puto camión? ¡Mierda, la poli! Oh, Dios. Tony, Donnie también. Sí. Vaya escabechina. ¿Y Sam? Bueno, las mismas. Voy a poder. Estate atento. Venga, Sam, nos vamos a casa. Necesito un médico, Poli. ¡Está claro, Sam! ¡Tú aguanta! Vale, vale. Te tengo. Bien. Vale. Vamos a empezar todo nuevo. Vale. ¡Poli! Tenemos visita. Vale, sube. Estoy contigo, Sam. Tienes munición y una Thompson por ahí detrás. Si se nos ponen detrás, envíalos al infierno. Pero no dejes que nos adelanten. ¿De dónde hostias han sacado ese camión? ¡Dale, es lo tuyo! ¡Os gusta, cabrones! ¡Sí, ha muerto! ¡Señor, pero de dónde salen! ¡Poli, se están acercando! ¡Poli, acelera! ¡No puedo pisarle más! ¡Nos hemos perdido! ¡Dos coches, patrulla! ¡Vienen más! ¡Están pegados, Tom! Vale, uno menos. ¡Vienen más! ¡Siguen jodiéndonos por el flanco! ¡Ah, joder! ¡Los tenemos justo detrás! ¡Están pegados, Tom! ¡Y aún no hemos terminado!
Sam, ¿estás bien? Tenemos problemas, Tom. ¡Oli! ¡Tenemos que irnos! ¡Este tronco va! ¡Oli! ¡Tenemos que... ¡Yo también sé conducir, Tom! ¡Mierda! ¡Espera que recarguen para disparar a la torreta! ¡Están recargando! ¡Dispara! ¡Ahora! ¡Ahora, Tommy! ¡Mientras recargan! ¡Están recargando! ¡Destruye el blindaje del parabrisas! ¡Tengo una idea! ¡Tommy! ¡Rompe el parabrisas! ¡Quemadlo! ¡Tengo más si te hacen falta! ¡Oli, hay que despistarlos! ¡No hay tiempos! ¡Ya está! Vale, hemos llegado, Tom. Saca a Sam. Yo iré a despertar al doctor. Sam, Sam. Lo logramos. Estamos en el médico. Ya te debo 3. ¡Oli! ¿Qué coño haces aquí tan tarde? Hola. Buenas noches. Siento despertarte, pero hemos tenido un problemilla. Venimos con un herido. Está bien, pasad. Sí, gracias. Vale. Me quedaré con Sam. Tú lleva el camión de vuelta y listo. No, esperaré. El doctor ya se ha metido en faena. Es una tontería quedarnos los dos. Vete, Tom. Estaré bien. Sí. De acuerdo. Oye, lo has hecho bien. Fireside presidential address delivered earlier this year on the topic of the National Recovery Administration.
This is part of our series looking back over the president's plans and results since his inauguration. While we are making this great common effort, there should be no discord and no dispute. This is no time to cavil or to question the standards set by this universal agreement. It is time for patience and understanding and cooperation. The workers of this country have rights under this law which cannot be taken from them, and nobody will be permitted to whittle them away. But, on the other hand, no aggression is now necessary to attain those rights. The whole country will be united to get them forward. The principle that applies to the employers applies to the workers as well. And I ask you workers to cooperate in the same spirit. When Andrew Jackson, old Hickory, died, someone asked, will he go to heaven? The answer was, he will if he wants to. If I am asked whether the American people will pull themselves out of this depression, I answer, they will if they want to. The essence of the plan is a universal limitation of hours of work per week for any individual who consent, and a universal payment of wages above a minimum, also by common consent. My friends, I cannot guarantee the success of this nationwide plan, but the people of this country can guarantee its success. I have no faith in humans, but I believe that we can greatly influence economic forces. I have no sympathy with the professional economists who insist that things must run their course and that human agencies can have no influence on economic ills. One reason is that I happen to know that professional economists have changed their definition of economic laws every 5 or 10 years for a very long time. But I do have faith and retain faith in the strength of common purpose and in the strength of unified action taken by the American people. The president there, speaking earlier this year, Llegas tarde. Se ha enfriado. Trabajo. Casémonos. Vale.
Hola, jefe. He venido al recibir el mensaje. Siéntate, Tom. Tenemos un topo. No. ¿Quién? Llevo toda la noche devanándome los sesos para averiguarlo. Empecé a pensar que tal vez sea alguien a quien no le pagamos lo suficiente. Alguien con problemas de dinero que quiera un traje nuevo a costa de Morello. Como Frank no estaba, fui a por los libros de cuentas para ver de quién podría sospechar. ¿Y qué descubrió? Los libros no estaban. Frank. Llevamos juntos mucho tiempo. Todo lo que construí lo hice con él. En esos libros está registrado cada dólar que ganamos y cada centavo que pagamos. Si Frank los entrega, será el fin. Si hay alguien a quien Frank respeta en esta ciudad, es usted. Estoy seguro de que es un malentendido. He estado llamándolo. He ido a su casa. No está. Ni su mujer, ni su hija. ¿Pero por qué? No lo sé. Tendrá sus motivos. Quizás siga resentido por lo de la perra. ¿La que quiso ahogar? Sí. Cuando no me dejó hacerlo, le pegué un tiro. Era un idiota, Tommy. Da igual el pasado, hay que recuperar esos libros. Búscate unos chivatos. A ver qué saben. Cuando pilles a Frank, coge los libros. Y si no los lleva con él, que te diga dónde los ha dejado. Después, tú ya sabes. Vincenzo te espera con un coche limpio. ¿Tommy? Hay que andar con tiento, Tom. Empieza por Beef, pero no le largues nada. Tengo un coche limpio para ti. Y una sorpresa especial, por si la quieres. Al ver la lupara, Frank lo sabrá. Los clásicos no fallan. No me esperaba esto y menos de Frank. And now for the latest news. The Navy is today continuing its search for the remains of those brave souls lost aboard the airship USS Akron. The Akron was destroyed in a violent thunderstorm off the New Jersey coast Tuesday morning, with the loss of 73 of 76 aboard. The disaster stands as the worst aviation accident on record. Yesterday, one of the survivors, Lieutenant Commander Herbert V. Wiley, spoke to members of the press and gave a brief account of the tragedy. He also spoke of the survivors' rescue by the German tanker, Phoebus. President Roosevelt has described the loss of the Akron as a national disaster and said that he grieves with the wives and families of those lost and the nation. We will bring...
Tommy, ¿qué ocurre? ¿Te has enterado de algo que al Don le interese saber? Depende. ¿Qué me das por ello? 20 pavos. ¿40? Vale, suéltalo. El FBI ha venido. Morello les está dando algo, pero ni idea de qué es. ¿Cómo lo sabes? Little Tony recogió a un borracho en el Black Cat y lo llevó a casa. Se fue de la lengua. Pregúntale a Tony. Vale. Gracias. Un placer como siempre, Tommy. Welcome to a WLH Sports Report. There's a sense of anticipation as we await the start of the big game. Our very own Lost Heaven Lancers are out on the road, deep in enemy territory as they take on bitter rivals, the Empire Bay Cannons. This year's Gold Series is shaping up to be one of the best on record, with both teams matching one another blow for blow. Despite the Cannons' home field advantage and an early lead in the series, the Lancers have bounced back and have really taken their rivals to task. Many of the plaudits and column inches have been dedicated to one man. Lancers pitcher Bunny Smith is one of this year's standout performers. And with this series tied at 3-3, he may well be the key man that brings the Wisdom Trophy back to Lost Heaven. But doing so will be no easy task, as standing in his way is opposition captain Foghorn Jack Seidel. His solo home run in the bottom of the fifth inning of Game 5 turned events in favor of the Empire Bay team. Victory was canceled out by the Lancers in Game 6, and we now have a powder keg finale that is sure to have everyone glued to their radios. Can Bunny Smith bring it home for Lost Heaven? Or will the Cannon's towering redhead have the final say? WLH 570 Lost Heaven Radio will carry live... ¿Hay algún problema? ¿Tom? Pues sí, lo hay. ¿Qué me cuentas del tipo de los federales al que llevaste a casa? Vino a tomarse una copa, que acabaron siendo 10. Ha contratado a unos matones para un refugio. ¿Dónde? En Oak Hill, en la esquina con Pine. Me dio 10 pavos por llevarlo de vuelta y no decir ni pío. Se le escapó que el concejal Guilotti negoció un acuerdo entre Morello y el FBI. Lo tenían todo a punto para la llegada de alguien. ¿Y por qué no nos dijiste nada? Sí lo hice, Tom. Acudí derechito a Frank. ¿No se lo contó al Don? No, ¿qué va? Tom, ¿qué ocurre? We return now to the coverage of Game 7 of the Gold Series. And by the looks of it, ladies and gentlemen, we'll be underway any minute now. The crowd here in the Armory are restless. You can almost taste the tension as we approach this, the deciding game between these two famous rivals. More than a little bad blood between them, and more than a couple of nasty flare-ups in recent years. Of course, this occasion, more than any other, could prove feisty, what with the drama that closed out the previous game. That, of course, saw the Lancers win to tie the series, and it's not often Empire Bay and Lost Heaven can boast the game's best current hitter and pitcher, respectively. I refer, of course, to Foghorn Seidel, a man mountain with a shock of red hair, and Lancers star Bunny Smith. Speaking of Smith, he is jogging, I suppose you'd say, between his teammates, issuing last-minute orders. They seem responsive to whatever he's saying. He commands respect from his team, that is for sure. By goodness, there must be some nerves among some of the younger Lancers. Helms, Graves, and Nicholson. Smith seemed to have pepped them up. That's good to see. That's what a good captain does. The Cannons lineup is meandering over to the home team dugout. The Lancers are slowly taking up their position, so we can't be too... Cannons, stay with us for more.
The mission of Lost Heaven Radio, our city's public service broadcaster, with WLH 570. Agentes de North Park, un coche se mueve de forma errática. Agentes, se suspende la búsqueda. Repito, retirada. Regresen a sus patrullas. Parece que es aquí. Llévame hasta los libros, Frank. And we return now to coverage what could be the final play of this game and the series between the Lost Heaven Lancers and the Empire Bay Cannons. A quick reminder that this final inning is being brought to you by Swift Cola. When you need a lift, reach for a Swift. It's not only a taste sensation, it's guaranteed to increase focus, drive, and mental clarity. Pick up a bottle of Swift Cola today. And as we are coming to a close, let me thank today's other sponsors, Big Break Cigarettes and Lost Heaven Courier. Both of these teams could be said to be entering golden eras. Each team has a star player at the core with promising youngsters set around them. I refer, of course, to Smith and Seidel. The Cannons have had several such golden periods. The Lancers, it's fair to say, have not. I can see Lancers manager Frankie Hodge prowling in front of the dugout, gesticulating. He seems animated, to say the least. Looks like he's putting one of the officials in his place, or something or other. With the noise of the crowd, it is quite hard to say for sure. Whatever's going on down there, you can feel the sense of occasion, and you just know that whatever happens, the crowd will be the first to tell you what has happened. The Lancers are now within minutes of snatching the Gold Series, which at one stage had appeared doomed, but they equally teeter on the edge of defeat. It all comes down to the final play. Nobody is warming up in the bullpen. Nobody down there is considering the possibility of extra innings. Bunny Smith then standing on the mound, a look of steely determination on his face. He's betraying no emotion, doesn't look nervous or tired after his exertions this series, nor does he appear to be carrying the weight of expectation. He's having a word with the umpire about something or other. What a strapping fellow. 6'2", 195 pounds. If the Lancers are to win here today, he's going to write himself into the record books. And boy, oh boy, what that would mean to the people of Lost Heaven after such a long time without glory on the diamond. All right, they've sorted out whatever was going on. Here we go then. In for the Cannons, it's Paddy Doherty. Smith is pitching the game of his life, but Doherty's a big man. If he can catch one, it could run, and with bases loaded, the Cannons would have it. Here we go. Doherty facing down Smith. Fastball and strike. The big man thought he had it. Some speed on that ball, my goodness. It's fair to say Doherty looks a little spooked. He was convinced he had it. His body language tells the tale. ¿Están llevando al aeropuerto, Frank? Under pressure, not a flicker of emotion on his face. He winds up. And that's two. There was zip on that one. Good Lord.
Seidel is barking something at Doherty, but we have no chance of hearing it as the noise of the crowd reaches fever pitch. Doherty's gesturing, and that's only making Seidel more irate. This is it, folks. Another strike, and the Lancers win. If Doherty can get behind it, surely the Cannons will get all their men home and snatch victory. A swing and a miss, and that's the winners! Lancers win! Lancers win! And Smith finally cracks an elated smile. He's thrown his cap in the air, as have his teammates. Lancers win the 1933 Gold Series! The mission of Lost Heaven Radio, our city's public service broadcaster, is to serve you. Start your day with WLH 570. In need of refreshment, a boost, or a pick-me-up? Then there should be only one name on your lips. Swift Cola, the energy kick that's a taste sensation. When you're in need of a lift, choose Swift. Joder, pretenden llevárselo fuera del estado. Joder, no pinta bien.